Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! ATR telekanalında Ramazan ayına bağışlanğan Ramazan bereketi programmalar başlana. Bugün, inşallah, gece biz Şaban ayını ozğarıp, inşallah, Bismillâhnen Ramazan ayına kirecekmiz. Ve bu künlerni ve bu mubarek künlerni Vatanımızda keçirmege arz etemiz, amma bizler epimiz küreştemiz ve ümüt etemiz ki, bizim küreşimiz zaferler ile biter ve kelecek Ramazan aylarını biz bizim milliy Qırımtatar Cumhuriyetimizde keçirecekmiz. Keliñiz, bu künlerni ATR telekanalında beraberlikte keçireyik. Bizge telefonlar açıñız, Facebook saifemizge suallerni yazıñız ve iftarlarnen paylaşıñız. Bugün ise bizler Ramazannıñ müim ibadetlerinden biri olğan oraza ibadeti aqqında subetleşecekmiz ve men sizlerge bugünki musafirimizni taqdim etmek isteyim. Bu bizim ürmetli ocamız Suleyman oca. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Bizim studiyamızda sizni körmege pek memnünmiz. Suleyman oca, men endi aytıp keçtim, yani bizler bugün Ramazan ayınıñ müim ibadetlerinden biri, oraza ibadeti aqqında subetleşecekmiz. Yani oraza kim içün farz? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin, nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Ramazan ayın Ramazan ayında oraza tutmaq Allah subhane ve teala Quran Kerimde emir etti. Ve Allah subhane ve teala u ayette, u Quranda da istisna olğan insanların da aytıp keçti. Allah subhane ve teala Quran Kerimde böyle dey, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman etkenler, Allah dey, sizge oraza tutmaq öyle de yazıldı, siziñ siziñ ögünde olğan ümmetlerge de oraza tutmaq yazılğan edi, yani farz olarğa da oraza tutmaq edi. Belkim Allah dey, siz Allahtan qorqarsıñız. Ve bu ayette, bunıñ ayetin manası, oraza tutmaq bu farzdır bütün musulmanlarğa, yaşlarğa da ve qartlarğa da, kimin imkâniyeti bar. Ve Allah subhane teala böyle de Quran Kerimde dey, Femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin Fe'iddetun min eyyamin uhar, Kim sizden hasta olsa ya da yolcu olsa, olar başqa künler oraza tutıp olarlar ve olara başqa künlerde oraza tutmaya mülkündür. Ve bunıñ ayetin manası, bu umumiy ayettir, yani kim insan mükellif oldı, yani Ösip çıqtı, olarğa oraza tutmaq epsilerge farzdır. Ve bunıñ, bu ayet bizge ne ögrete? Birinciden, bütün Allah'ın, Allah'ın Quran Kerimde emir etken sözleri epsige tiyey. Em apaylarğa da ve aqaylarğa da. Bunda istisna yoqtır. Allah tekin Quran Kerimde özü istisna ete ve istisnasını da Allah subhane ve teala Quran Kerimde dedi, kim hasta ve kim yolcu. Sayğılı seyircilerimiz, subetimizge hoş oluñız. Yani bizde mahsus Facebook saifesinde Ramazan bereketi saifemiz bar, anda sualleriñizni yaza bilesiñiz. Suleyman oca, nevbetteki sualim bar. Yani oraza ne içün ruhumız ve bedenimiz içün faydalı? Birinciden, Alla subhane ve teala er şey, yani qaysı şeylerni emir etti, o şeylerde maneviy ve biz de añlamağan kimer vaqıt faydaları bar. Birinciden, Oraza tutmaq, onıñ faydası bar, ruhiy faydası. Birincisi, bu insan sabırlıq ögrene. Soñ insan insaflıq ögrene. Çünki sabırnıñ üç qısımı bar. Birinci qısımıdır, İnsan Allah emir etken şeylerge insan sabır yapmaya kerek ve insan bu şeyge sabır etse, bu sabırlı insan sayılana. Misal içün, Allah subhana teala beş kere namaz qılmaya farz etti, yani emir etti ve bütün episi musulmanlar buğa mecburlar. Ve kimer vaqıt insanğa qıyın bu, yani namaz oquması qıyın duyula. Lâkin insan bu şeyge sabır etse, bu sabırlıq Allah subhana teala bu insanlarnı seve ve bu insan sabır sabır etmeye ögrene. İkincisi, ikincisi Alla subhana teala yasaq etme şeylerden insan özüsini tutsa, o da sabırlığa ögrene. Misal içün, Alla subhana teala şarapnı aram etti, raqı aram etti, çoçqayı aşamayı aram etti. İnsan bu şeyni aşamay ya da içmese, istese ve özüsini tutsa, sabır etse, Bu, elbette, insan sabırlıq ögrene ve Alla subhana teala onı seve bu, bu sebepten. Ve ekincisi, insan özüniñ, yani, sabırını körsete Allah'ın taqdirlarğa. Yani, Alla subhana teala bu, bu kainatta olğan şeylerni, er şey, er şeyni yazdı. Yahşısını da, yamanını da Alla subhana teala bu şeylerni yazdı. Ve insanğa Ne tiyse, yani ömür boyu ne ne duysa, ya da qıyıncılıq, ya da quvançılıq, ya da yengillik duysa, bu er şey Allahtandır. Ve kimer şeyler insan bu şeylerni sevmey, yani oña bir ağır körüne. Lâkin insan sabır ete, çünki bu Allah'ın taqdiridir. Mana bu üç qısımı, sabırın üç qısımı var ve bu qısımler episi Orazada da körene. İnsan birinciden sabırlıq ögrene. Allah subhana taalâ sabır, sabırlı insanlarnı seve. Allah subhana taalâ Quran-ı Kerimde dey, İnnallaha yuhibbus sabirin. Allah sabır etkenlerni seve. Allah dey, İnnallaha ma'as sabirin. Allah sabır etkenlernen, yani Allah er vaqıt olarnen yaqındır, yaqındır. Ve insan oraza, oraza vaqıtta, oraza tutqanda birinciden sabırlıq ögrene. İkinciden insan Allah, Allah vergen nimetleriniñ qadrini bile. Çünki, misal içün, kimer vaqıt insan aş aşay, suv içe, bu şeyge kimer vaqıt köz atmay. İçe, Bismillâhi de unuta aytmaya, Elhamdülillâ, Allaha şükür etmeye de unuta. Lâkin oraza vaqıtta insan, misal içün, su içmeye istese, yapıp olamay. Aşamay istese, özüni tuta. Ve soñ. Suleyman oca, bağışlañız, devam eterik. Yani Qırımdan şimdi telefon açqanlar bar. Keliñiz, olarnı diñleyik. Selâm aleyküm, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu Qırımdan size telefon açtım. Kelecek orazalarnı hayırlamay isteyim. Çoq sağ oluñız. Alla sağlıq, taqat, quvat bersin epsimizge. Men Suleyman ocadan soramaq istedim. Mına, men anam sağlığı çoq yoq, etot, poçkasını alıp taşlağan ediler, ona s odnoy poçkoy. Mına, men tutsam oraza anamın adından, öyle mülkünmi, yoqmı dep onı soraycaq edim ocadan. Anañız sağmı? Anam sağ. Anam şükür Allağa, sağ mına, qoqu çıqar, çiberek qavurı size balabandan balaban selâm söyley. Çoq-çoq sağ oluñız, sağ oluñız sualiñiz içün. Ve Suleyman oca, şimdi siz cevap berersiñiz, amma oña oşağan Facebook saifemizge de böyle sual keldi. Yani orazanı tutqanlar hastalansalar ya da seferge yolculıqqa çıqmağa mecbur olsalar, böyle alda orazanı tutqanlar ne yapmalılar? Yani sualler bir-birine oşay. Buyurıñız. Birinciden sevap, cevapnı bererim ol birinci sualğa. Anañız sağ, Allağa şükür, ve siz, sizge bilmek kerek, siz özün, özüñizniñ aqqında, yani özün, sizge şimdi oraza tutmaq o farzdır ve Allahnıñ emiridir. Ve şimdi bu ayda siz özüñiz oraza tutacasıñız. Ve anañız orazayı tutıp olamasa, misal içün, hasta olsa ya da qartlıqtan tutıp olamasa, o vaqıt bu insan ondan, yani bu Allahnıñ istisnasına kirey. Allah istisna etken insanlarnı Quran-ı Kerimde, bu insan o istisnağa kirey ve onıñ manasıdır, bu insanlarğa oraza tutmaya farz degildir. Lâkin bu insanlar, olarnıñ imkâniyeti olsa, er bir kün içün bir fuqareye aşatmaya kerek. Misal içün, şimdi siz bu Ramazan ayında Alla Subhana Teala epimizge taqat ve quvet versin bu künlerni oraza tutmağa ve siz özüñizniñ aqqında, çünki oraza tutmaq sizge de farzdır, siz özüñizniñ içün oraza tutacasıñız, lâkin anañız oraza tutıp olamasa, inşaAllah, Ulağa, oña günah olmaz. Ve lâkin imkâniyetiñiz olsa, bir fuqareye er kün, yani 30 kün aşatacağız. Ya da 30 fuqare, ya da bir fuqareye tapsañız, oña aş verseñiz, suv verseñiz, inşallah, o Ramazan, Ramazan içündir. Lâkin ve Feysbukta olğan sualğa Bir umumiy cevap bar, bu Allah Teala aytqan lafındadır. Allah Subhana Teala dey, Ve men kâne minkum maridan ev alâ seferin fe iddetun min ayyamin uhar. Siz yolcu olsañız ya da hasta olsañız, başqa künlerini tutıp, orazayı tutıp bilirsiñiz. Bunıñ manası nedir? İnsan, misal içün, şimdi hastadır. Ve bile inşallah tedavi alsa, ilâclarnı içse, inşallah bir aftadan şifalanır. Bu insanğa bu künler oraza tutmaya farz degildir. Lâkin insan şifalansa, ondan soñ orazayı tutmaya başlamaya kerek ve o künler, qaysı künlerin hasta edi, orazadan soñ bu künlerin oraza, yani qaza Qaza kibi, yani orazayı tutmaya kerek onı. Ya da insan, misal içün, yolcu olsa. İnsanğa, bu, bu insanğa kim yolcu olsa, ona da, yani yolcunıñ manası nedir? İnsan, misal içün, Qırımdan, misal içün, mında Kiyevge ya da Türkiyege varsa, bu insanğa o vaqıt, qaysı vaqıtta o yolda olsa, O, o vaqıtlar, vaqıtlar oña oraza tutmaya, oraza tutmaya farz degildir. O evge qaysa, soñ orazayı, orazadan, oraza, Ramazan ayından soñ bu künlerni vermeye ve oraza, oraza tutmaya oña da mülkün ve lâzimdir. Lâkin bar hastalıq, qaysı hastalıqlar, hastalıqlarğa yani tedavi yoqtır. Misal içün, insannıñ hastalığı daima hastalığı, yani şifalanmay insan. Bu insanlar ve qart olğan insanlar, kimler pek qart oldular ve qartlıqtan oraza tutmaya taqatları yoq, bu insanlarğa Allah Subhana Teala istisna etti. Bu insanlarğa oraza tutmaya farz degildir. Lâkin İmkâniyetleri olsa, er bir kün içün bir fuqareyi, fuqareni aşatmaya kerek. Suleyman oca, añlaşıldı. Ya mına oraza ayında, oraza tutqan vaqıtlarda daa çoq neden saqınmaq kerek? Birincinde, birinciden, Aş, suv ve aslında yemekten eñ ne girse de ağıznıñ içine, suv olsa, sigaret olsa ya da aş olsa, bu er şey yasaqtır. Ve insan, misal içün, özüniñ apayına yaqınlaşmaya, bu da yasaqtır Ramazan ayında. Bu bir umumiy şeylerdir. Lâkin çoqusı soray tedeviy meseleyi, mülkünmi Ramazan vaqıtta ilâc içmeye ya da yoq. Bu şeylerge de Allağa şükür cevap bar. Nasıl olsa da ilâc, insan bu ilâcnı içse ya da tabletka kibi olsa yutsa onı, orazayı bozay. Ve bu şeyler. Oraza vaqıtta yasaqtır. Lâkin, misal içün, insan buruna bir şey tamızsa ya da közüne bir şey tamızsa, bu şeyler mülkündür Ramazan, Ramazan vaqıtta. Hatırlatam, bizde Facebook saifemiz çalışa ve men körem daa bir sual bar, yani qadınlarğa orazanı yükli emizdirgen zamanda tutmağa şart ya da yoq? Emizdirgen apay ya da yüklü olğan apay, olarğa da farz oraza tutmay, lâkin olarnıñ taqatı olsa ve imkâniyeti olsa. Suleyman oca, devam eterek, bağışlañız, telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Alo, selâm aleyküm, biz sizlerni diñleymiz, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Seval mülküm berme. Mülküm, mülküm. Buyurıñız. Suleyman oca, bu sıcaq vaqıtta, bu endi yaz künlerinde sıcaqlanğan soñ adam yuvuna bilirmi salqınlatmaq içün özüniñ üstüni? Biraz telefon, televizorge pek yaqın turasıñız, televizorge yaqın turasıñız, televizorden uzaq keçiñiz ve tekrar sualiñizni aytıñız. Yoq, eşite, eşite, yahşı eşittim. Men sualni añlamadım. Tekrar sualiñizni aytıñız. Daa bir kere tekrarlayım sevalımı. Sıcaq künlerde, yaz künlerinde adam sıcaqlansa, çayhana bilirmi salqınlanmaq içün özüni? Çoq sağ oluñız, sualiñizni añladıq. Yani, Suleyman oca, buyurıñız. Mülkün. İnsan, misal içün, sıcaq vaqıt künlerde pek, pek, pek sıcaqlansa, o künler, yani bu vaqıtta mülkün duş almaya ya da yuvunmaya salqın suvnen mülkündir. Kimer, kimersi insanlar dey, lâkin ağızmı, ağızmı çayqasam olurmı ya da, ya da yoq? O da olur, lâkin insan qorqsa, misal içün, ağızına suyu, suyu alıp, misal içün, boğazına girse, bu, bu vaqıt, yani insanğa bu şeyni, bu şeyden vazgeçmege kerek. Lâkin insan, misal içün, ağızına su alsa ve çayqasa, bir şey zarar ketirme, ketirmez orazaya ve oraza, orazası doğru olur, inşallah. Ve çayqanmaya ve yuvunmaya bu vaqıtta mülkün. Suleyman oca, çoq-çoq sağ oluñız. Yazıq ki, subetimiz soñuna kele ve qısqadan, qısqadan seyircilerimizge ne aytmaq ister ediñiz? Aziz halqım, Alla subhana ve teala bu mubarek ayını bizge, Allağa şükür, bu mubarek ayğace yaşamaya imkâniyet berdi. Ve Alla bizge balaban furset berdi, çoq sevap qazanmaya ve Allahnıñ rahmetini ve afunı qazanmaya. Ve bilmek kerekmiz, Ramazan ayında oraza tutmaya epimizge farzdır. Biz özümizi musulman olaraq saysaq, yani Ramazan ayında bütün musulmanlarnen bir sıraya turmaya kerek ve epimizge orazayı tutmaya kerek. Olğan laflarnı mana qıyın ya da men istemeyim ya da suvsuz yaşap olamayım ya da sigaretsiz yaşap olamayım, bu bütün cevaplar Allah'ın yarın ögünde bir onıñ bir manası olmaz ve bir qıymeti olmaz. Onıñ içün şimdi Biz pek qıyın vaziyettemiz ve Alla subhana ve teala bizim dualarımıznı qabul eter tek tekim o vaqıtta, qaysı qaysı vaqıtta biz Allahnıñ emirlerini alıp yapacamız. Ve onıñ içün epimizge, epsilerge, birinci özümizge, özüme ve bütün musulmanlarğa vasiyetim var, bu oraza Ramazan ayında oraza tutmaya bu Fursetni coymañız ve Allah subhana ve teala epimizge yardımcı olsun ve bizim tutqan orazalarımızın ve vergen sadaqalarımızın ve bütün yapqan amellerimizni Allah subhana ve teala qabul etsin. Çoq sağ olun. Amin. Çoq çoq sağ oluñız, Suleyman oca. Sağ oluñız bizim programmamızğa teşrif buyurğanıñız içün. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler ise programmamıznı devam etemiz. Şimdi acayip muzıkalı levhanı seyir etmege teklif etem. mountain. My good deeds are very few, they're like a small pebble. I turn to you, my heart full of shame, my eyes full of tears. Bestow your forgiveness and mercy upon me. Ya Allah, send your peace and blessings on the final prophet and his family and companions and those who follow him. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sayğılı teleseyircilerimiz, Ramazan arfesine bağışlanğan efir devam ete ve şimdi bizlernen Qırımdan, Or Qapıdan bizim sevimli seyircilerimiz, bizim semetdeşlerimiz Abibulayevlar qorantası bağlandı. Selâm aleyküm, sizlerni körmege pek memnunım. Aleyküm selâm. Siz, sizde orazağa, Ramazan ayına nasıl azırlıqlar kete? Oraza bizim farz. Oraza bizler balalıq tutıp kelgen ve oraza eti bizler yüktir. Oraza birinci beden terbiyesi, yaşayış yolu ve oraza eti. Er kes orazanı ürmetmek kerek. Bu eñ bir orazanıñ bizge bergen nesi, aynası degil. Onıñ içün biz ürmet etmek kerekmiz orazanı. Çoq sağ ol. Elbet, oraza tutulacağını, er kes ne vaqıt olğanını bilemiz ve azırlıqlar, ebet, körüle. Çoq sağ oluñız. Aslında Ramazan ayını aylardan, yani Erecep, Şaban aylarından başlap azırlıq köremiz. Bu mübarek aylarda aziz cuma künleri, Rağayip, Mirac, Beraat geceleri dualar oqup, ibadetler etip keçirmege tırıştıq. Yarın qısmet etse, inşallah, Ramazan ayı rahmet ve bereket ayınıñ biridir. Biz de er musulmanlar kibi aq niyetnen İslâmnıñ esas şartlarından birini olğan Ramazannı tutmaqtamız. Bugün Ramazan ayınıñ arife künü, keçmişlerimizni añıp, qoqular çıqarıp, yarın temiçke turmaq niyetindemiz. Maşallah, Zulfiye hanım, Allah, elbette ki, qabul etsin. Ya aileñizde dinimizge, Vatanımızğa sevgi nasıl aşlaysıñız? Biz Vatanımızğa sevgi, Vatan sevgisi doğmadan berilgen bizge. Vatan sevgisi, bu yaşayış, bu bizim anamız, ana sevgisi, Vatan sevgisi. Ondan ayrılıq yoq. Et, tırnaqtan etni ayırılmaz. Vatanımız eñ qıymetli, eñ bizim ürmetimiz, bizim milletimiz, bizim adımız, bizim dinimiz. Bilesizmi, Elmaz hanım, men bilesem, dinimizge, Vatanımızğa, milletimizge sevgi aşlamaq kerek bala qunaqta olğanda. Ana balanı yuqlatqan vaqtında dualar oqup, ayneneler aytıp, eñ esası ana tilimizde laf etmek kerekmiz. Çünki. Dinimizniñ negizi bu ibadet ve duadır. Milletimizniñ negizi bu ana tilimizdir. Aferin sizge, böyle sözlerden men elbette ki tap ayrette qalam. Ve sizden bilesizim da ne soramaq isteyim. Bilesizim, bu asıl da Ramazanda Allah bizlerni epimizni çağıra fuqarelerge yardım etmek, birlik olmaq, ya mına olğan vaziyetimizde pervasız olmamaq. Bizler ne yapmalımız? Oraza vaqtında adamlar, bizler er daim göñülimizniñ doğrulap, fuqarelerni saymaq ve sevmek. Bir kün qaza orazasımıznıñ eger açılsa, bir kün, onıñ fiyatı yedi öksüzni toydurmaq. Orazanıñ fiyatı tap ürmeti şo qadardır. Ve bizler adamlarnı fuqarelerge iftar bermek ve olarnı da oraza tutturmaq, olarğa da oraza nimetlerini yetkizmek bizim borcumızdır. Bizler Bizge bu görüş, bu ürmet musulmanlıqnıñ qabul etkeninden kelgen mesele. Ola ki, yaşı, qartı şimdiginiñ vaqtında bizler pek ağır vaqıtlarda yaşaymız. Ebet, bizim millet pek Caillikte qalğan vaqıtlarımız, oraza tutqan vaqıtlarımızda, pencerelerni qapatıp temizlikte turğan vaqıtlarımızda oldı. Bizler öyle vaqıtta yaşadıq. Bizge oraza tutmaq, musulmanlıqnı yürsetmek yasaq bolğan vaqıtları da pek köp boldı. Onıñ içün bizde Oraza yaşlar tutmay degen mesele olsa da, onda o qabaat, ebet, bizde de degil, bizim yaşayış şarayatımızda. Biz bek qıyın allarda yaşadıq, bek qıyın vaqıtlar ötküzdik. Onıñ içün buña da Allanıñ bergen bir qısmeti, Allağa çoq şükürler olsun, biz orazanı başqa yerlerde yaşağan vaqtında da kene de tuttıq. Bizim musulmanlığımıznı ğayıp etmedik. Milliy davamızğa kelgende, on bir aylarnıñ sultanı olğan Ramazan ayında oraza tutıp, dualar etip birleşeyik. 18 mayıs 44-nci senesi bizim milletimizni coytmağa istediler, amma coytalmadılar, çünki men bilesem, bizim milletimizniñ İmanı pek qaviy. O qara künlerde on beş daqqa içinde bizim qartanalarımız ötmek almağanlar, un, amma Qurannı almağa unutmağanlar. Keliñiz biz de bu muabbet, güzel ayda Quranğa sarılayıq. Müsbet olğan vatandaşlarımıznı azatlıqqa çıqmaq içün coyulğan insanlarımıznıñ tez künleri içinde qorantalarına qavuşmaq içün dualar oquyıq. İnşallah niyetimizge yetermiz. Amin. Çoq-çoq sağ oluñız. Sağ oluñız böyle güzel sözler içün, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna keldi. Men ise şunı qoşmaq isteyim, keliñiz, bu künler devamında imanımıznı daa çoq qavileştireyik. Bizim samimiy dualarımız bütün dünyanı sarsıtsın. Vatanımız azat olsun, ğayıp olğan evlâtlar ve mabuslerimiz yuvalarına qaytsınlar. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı ve ibadetleriñizni qabul etsin. Yarın, inşallah, Ramazan bereketi programmasında körüşmek üzre. وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية. تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية. وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.